Oke teman-teman, kembali lagi. Woi, dinaikin. Rodanya juga berputar ya teman-teman. Semakin kencang, semakin kencang. Oke. Oke, diturunkan motornya, terus dinyalakan dieselnya. Wih, menyala teman-teman. Ini adalah diesel Tempo dulu ya, zaman dahulu. Tapi di negara Pakistan itu masih ada ternyata diesel seperti ini. Tapi walaupun tua teman-teman ya, tenaganya itu masih luar biasa sepertinya tuh. Ya, masih banyak ya roda-roda yang dihidupkan seperti itu. Kira-kira di Indonesia masih ada nggak ya? Oke teman-teman, mantap.